Крымӧ воис Коми журналистъяслӧн десант. «Сияние Севера» санаторий вочааліс гӧсьтъясӧс нимкодьпырысь да яръюгыд шондіӧн. Журналистъяс воисны Крымӧ юралысьлӧн тшӧктӧм серти, мед ас синмӧн аддзывны, кыдзи котыртӧма республикаса шойччанінын уджыс. Та мында журналист санаторийын медводдзаысь. Крым, саки кар, «Северное сияние» республикалӧн шойччанін. Пӧшти став уджалысьыс тані медводдза лунсянь. А санаторийлы 20 сайӧ во нин. У нас задача пообщаться с руководством санатория. Миян мог тӧдмасьны санаторийын уджалысьяс да веськӧдлысьяскӧд, мед юасьны ставсӧ да сэсся вайӧдны республикаын олысьясӧдз, кыдзи тані позьӧ шойччыны, кутшӧм позянлунъяс бурдӧдчыны эм и кутшӧм процедураяс вӧзйӧны. Бурдӧдчӧм кындзи санаторийын нёльысь луннас вердӧны: эм пывсян, спортзал, бассейн, асланыс пляж. Санаторий уджалӧ во чӧж. Много отдыхающих приезжает по путевке «Мать и дитя». Унаӧн воӧны «Мать и дитя» путёвка серти, волӧны Афганистанса ветеранъяс. Ставныслы кажитчӧ, ӧні во чӧж ог дугӧдчылӧй уджысь. Тайӧ и шойччысьяслы бур, и татчӧс олысьяслы. Саки карын удж аддзыны сьӧкыд, а тайӧ санаторийын эм татшӧм позянлун дугдывтӧг во чӧж уджавны. Аттьӧалӧны республикаса юралысьӧс таысь. Кык во сайын санаторий вуджис во чӧжся удж вылӧ. Таӧдз сӧмын тулыс, гожӧмын восьтлісны. Вонас шойччӧдліс 1000 мортӧдз, а кыдзи вежсис уджалан ног, шойччысь лыдыс содіс. Куим пӧв унджык нин волӧны. Анна Зубарева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Крым.